Oi oi oi, arribau seis. Como sa conca chi mi paret casi de abe, ca mi pàrgio ancora in su trenu mi paret. Seguru seis chi semus arribaus? Ja dd'amus fata bella si che semus calaus innanti 'e s'ora ja. Ca no no, custa est s'istatzione de Parizi. Non dd'as intendiu su controllore aboghinande, Parì, Parì! Eh, pari e dispari, pari e Parigi no est sa matessi cosa in bidda mia, no. Tocca 'e callare, non connoschet su frantzesu e pretendet de ischire sas cosas. Oi oi. Dai chi faeddat sa professoressa, intantu nde ses ruta mancu de sos gradinos de s'universidade. E a s'ora, si non ti fidas de su chi ti namus, pregunta a calicunu si custa est s'istatzione de Parizi. At a esser giustu su chi apo a fagher appena passat cracchi ferrovieri. Là, mentovau su molente, a loddu presente. La mi scusi, signor ferroviere. Oui, monsieur. Mi sa dire dove ci troviamo? Je ne comprends pas, monsieur. Comente non compras pane? A mi bete mi d'importa, po maneteri m'as leadu. Ite no dd'as biu cussos cucuruis de pane chi funt in sa bèrtula? Lassa lassa ca che ddi 'eto a suba s'isciallu, chi a calicunu no ddi 'engiat in mente de si che ddu leare. Est pane fatu in domo custu, chi m'est costadu meda a mimi. Ca no no, at nau ca non at cumprendiu cussu chi dd'at preguntau. E a s'ora pro cantu si ddu nuegas est prus ischìpiu. Excusez-moi, monsieur, pouvez-vous me dire si nous sommes à Paris? Oui, mon enfant, vous êtes à Paris, à Gare de Lyon. Merci beaucoup, vous êtes très gentil. Falta quoi. Au revoir. Au revoir. Ita at nau a s'ora cuss'omine? Cussu chi ischimus zai, ca semus in s'istatzione de Parisi, a la Gare de Lyon. A ite sena fizu meu, faeddat su frantzesu comente unu parisinu e zeo pensaio ca fit andende a iscola a perder tempus. Za dd'at fata una cosa, po no preguntai inue semus. Toca, non dd'ias cumprendiu mancu tue, toca, bai, toca a is setzimus como custos bancos chi sai, sai chi no. Oh, Ite b'at iscritu in cue? Lege tue, a mimi non m'abbastat sa vista. Che miseria. Ant'Antoni meu! Che miserie! A logu bellu nd'est benniu fizu nostru! Inoghe de miseria che nd'at prus de 'idda nostra! Sunt arribbaos a l'iscrier fintzas in sos muros! Poveru fizu meu, chissà in che cunditziones at a essere! Ma dda cheres finire de narrer perrerias? In cussu cartellu ddu at iscritu chemiserie e cheret narrer camiceria. Est una publicitade de camisas. Za seis bene pigaos. Como seis in lassare solos seis, nde faghes una de figura. Calladi tonta ca non dd'ias cumprendiu mancu tue, toca, mettimi sa nante. Eh, ti paret a tie. Como unu pagu, Rica, ma comente est chi fustis a pigare a cun frade tuo? E io non bido si che leaste a s'istatzione. Boh, a mimmi m'at nau ca 'eniat a si che pigare cun s'isposa. Ma bai crica si si nd'est ammentau cussu, conchilebiu comente est? Non creo chi fizu meu mi fetzat cussa, non s'at a lassare inoghe furriau, no? Eh? Si no 'enit issos, issu, andamus nois a ddu cricare. E inue cheres andare si non portamus mancu s'indiritzu e issu cheret zirare Parigi, oh Sant'Antoni meu de Tue no dd'ischis, ma cando jeo so partiu sordau a Sassari, che so arribbau a sa caserma, totu pregunta pregunta. No as a cherrer fai gasi como puru, no? E aspetta ca bies. Pa, pourquoi maman, quando nous, nous allons chez la grand-mère, elle n'est pas bien aujourd'hui, tu sais? Elle a, elle a mal maman? Oh, elle a mal à la gorge. Je crois qu'elle a attrapé la grippe. Oh, pauvre grand-mère. La mi scusi, signora. La mi scusi. Bonjour. Mi sa dire, po, po piaghere, dove abita Frau Quirico di Sebastiano e della cui presente qui su Caterina? Piacere. Che vous avez dit, je ne comprends pas. Comente non compras pane? Un'atera chi non comprat pane. Va bene ca seis in miseria, da chi pizza in sos muros, ma mi pariat fintzas unu pagu tontatzas e si dd'apo nau in italianu e ite si dd'ia nau in sardu? Qu'est-ce que vous avez dit? Ita nau custa? A mimi m'est partu ca nau ca ses ischifosa. Ischifosa a mie! Mais vous êtes flamingant, E deo de puru m'at nau, arratzu di te! Ma già cheret finire de torrare in cust'istatzione. Un'ateru pagu e non s'ant non s'ant a leare pro macos. Ah, cun totu su bene de Deus chi portamus, za parimus cafoesos andende a bender patata. Tzertu ca m'ais carrigau, s'ais carrigau inoghe. Semus sèios càrrigos comente burricos. Eh. Mi nde diat mannos iscutas, comente pentzas tue, ja deo fata sa figura cun s'isposa frade tuu. Tzertu ca si nde carrigat, ah, e ite nd'amus 'atiu, tres forros de pane, duos anzones, duos porcheddos cotos ca non ddu podiamus leare cruos, e trutzeria pois, pirichitos, guefos, zerminos, amaretos, trodios de Monza, s'as carrigau comente burricos. Però cando nd'at papai sa cosa bella ja s'agradat, no? Solu ca non cheriat fai mancu unu sacrifìtziu is atrus. Inoghe non si biet nisciunu, inoghe non si biet nisciunu a fai. At a finire chi custa cosa pagat puru ca inoghe e custa custa zente si si lassat solu inoghe si cheret a papare e custu mica che lu podimus torrare e lu podimus torrare a domo no custu si depimus papare inoghe e comente faghimus Là ga gare de lioni. Là tzirculu cheret pedare inoghe. Gare de lioni. Si biet ca no cheret tenner caddos inoghe si ponent a currer sos leones. Namu unu pagu. Austi, ma Parisi in Africa est chi ponent a currer sos leones? Oi oi, cussu est su lùmene de s'istatzione de Parisi, ti dd'apu zai nau. At a esser puru comente naras tue, ma non m'as a narrer ca cuddu cartellu no est iscritu in sardu, va. Cuddu l'at iscritu Paris, tue no l'ischis, ca non fuis mancu naschiu, ma cando eo fo sordau in sa Brigata Sassari ogni manzanu si faghiat aboghinare Forza Paris! Oi oi, cussu est Parisi iscritu in frantzesu. Ma Sebastianu, Ma cuddu non ti paret Chiricu? Eja est issu! Unu bellu piciocu incrobatu, cun sa bella picioca. Eja est issu, si ch'est fatu unu sennore! Fizu meu de su coro, ja ti ses fatu pagu bellu! Bella est sa pitzoca, no Austinu, arratza 'e puddeca si ch'at seberau frade tuu, est balla! Chiricu, Chiricu, semus inoghe! Ciao papà! Ciao papà! Sempre giovane mamma mia, est Borica! Bellina bella! Austì, mi pares unu corazzieri, mi pares comente istas. Bene. S'est ispantau, ma inoghe barberi non che nde tenet. Est unu bibitzone, ses. No, est gosi como. Barba chi puru che portas. State tutti bene? Eh, già stavo. E mi chiedo dove sei sa fai. Totus bene. Stamus totu bene, fizu meu, ma nami unu pagu. Custa picioca chi est cun tegus, chi est sa picioca tua? Scusae si non bos dd'apo ancora presentada, custa est sa picioca mia, Françoise, siete presente, preparante. Oh, bonjour papà, je suis Françoise, ça va? Oh, basta, basta, signore, e po cussu chi custu mese chi ch'est atacau a custa picioca frantzesa, bator batos, bator batos. Je suis Françoise. Bonjour Borica, je suis Françoise. Maman, je suis Françoise. Fiza mia, fiza mia de su coro, piaghere ti connoschere, ja ses pagu bella. Comente? Custa puru chi non comprat pane. Non comprat pane cun e poi narat ca non cumprendet. Ma arribbau a custu puntu, mancu io nde cumprendo prus nudda. Nami Françoisa, e babbu tuu e mama tua, bene istant? Aborau, e cosa, e cosa. Babbu, si non faeddas su frantzesu inoghe, ti cumbenit a ti callare. Mancu nau cheret chi Sebastianu Brau no arrennessit a faeddare cun sa nura. Namu unu pagu, Françoisa, e sa fai? Eo puru isto. isto bene gràtzias a Deus. Austì, custu mi ddu at a fàghere a cumprèndere ca babbu tuu nd'ischit duas rigas prus de deo. Eh, duas però. Duas, sì. Tocai ca faedda ca est ora 'e prandere, ajò, aghinzamus sos bagàglios ca si ch'andamus puru, ajò. Dai.